Аԥсны аҭагылазаашьа бзиа ыҟоуп ақыҭанхамҩа арҿиарала аекономика ашьҭыхразы. Убри азоуп аусутә гәыԥ аилатәараҿы ашәыри ауҭраҭыхи рааӡареи аԥсыӡкреи аалыҵ аус адулареи рзы апроектқәа изрылацәажәоз. Адгәыр Арӡынба, аекономика аминистр, иҳәеит Аԥсны Ахада инапынҵала иаԥҵоу аусутә гәыԥ аҳәаақәҵара инапы ишану Москва инхо аԥсуаа рхеилак аиҳабы Беслан Агрба. Иазгәеиҭеит уаанӡатәи аилатәараҿы Аԥсны атуризм арҿиаразы апроектқәа ишрылацәажәахьаз. Ақыҭанхамҩеи аԥсыӡ акреи аус адулареи рзы апроектқәа равторцәа инарҭбаан иазааҭгылеит арҭ ахырхарҭақәа рҟны Аԥсны лшарақәас ирбо атәы. Ацитрустә шәырқәа, ауҭраҭых, ажь, араса уҳәа иаарыхны рыҭира иаанашьҭырц зылшо ахашәала зеиԥшроу. Ииашангьы, аҵыхәтәантәи аамҭазы ари ахырхарҭала иҟаҵоу маҷӡам ареспубликаҿы. Ишыжәбаз еиԥш, иахьа хықәкыла ишьҭыхуп ҩ-зҵаарак: ауҭраҭых аарыхра, аԥсыӡ ааӡара иазку хырхарҭақәа. Ҳәарада, ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа ари ибзиоу хырхарҭоуп, аус зыдулатәу хырхарҭоуп. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иахьа зегьы-зегьы ауҭраҭых рнапы аларкит, нас, ишыжәбо еиԥш, ааԥынрагьы ааит. Абыржәы сгәы икаҳаз араионқәа снарылс-аарылсит, даараӡа ауаҩы игәы шьҭызхша апроцессқәа цоит, избанзар ихҩаны иҟоу ауҭраҭых еиҿкаарақәа рхыԥхьаӡара есышықәса аизҳара иаҿуп. Убри еиԥш, убри иаҩызоуп мрагыларахьтәи Аԥсны аԥсыӡ ааӡара ахырхарҭа аиҿкаарақәа ҩыџьара-хыџьара ҿыц рхыҵгоуп, сгәы иаанагоит, алҵшәа бзиахап ҳәа. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит Аԥснытәи адгьылқәа зегь рахьтә ақыҭанхамҩа иаго 15% ишреиҳам, алшарақәа шыҟоу уи амҽхак арҭбааразы. Ҳара адгьыл бзиаӡақәа ҳамоуп, ачашәа иаҩызоу адгьылқәа ҳамоуп, аха ус ишабалакгьы ҳарызнеир ауӡом. Ҳара иахьа адгьыл, шьҭа убри азы аамҭа ааит, адгьыл аӡәы аренда ҳасабла игозаргьы, иҭҵааны, инапы злаикуа аус, абри аҳәынҭқарра иаланагало аекономика иашан иԥхьаӡаны, убыс шьҭа ҳадгьыл пату ақәҵан ҳазнеироуп. Аҳаҭыр батәуп, ари ҳара ҳныҟәызгоуп, ари ҳаԥсадгьылоуп, ҳадгьылоуп ҳара малс иҳамоу аԥсуаа. Аԥсны аекономика арҿиаразы аусутә гәыԥ аилатәараҿы убасгьы иазааҭгылан ашәыри ауҭраҭыхи рааӡара анаҩс аҭира аус аиҿкаарагьы аӡбара аҭахны ишыҟоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.